Je peux vous détailler. L'islam est incompatible avec la laïcité parce que Azul fell-awen, azul d aḥmayan. Nerǧu ciṭuḥ ad tkecmem irkelli. Azul, salut, salut, azul, azul, ẓriɣ belli YouTube tesɛam akk ismawen nniḍen. Donc, maɛlic, mačči am Facebook. Ssalamu ɛlikum agi, ḥana ɛeddin a Rebbi inek, bla Rebbi ma tɛawdeḍ-as ar ɣur-i. Arǧu kemmleɣ, ssalamu ɛlikum. Bla Rebbi ma tuɣal twalaḍ Dda Ḥmed Aberkan. Ayah, nik ɛeddin a Rebbi-k. Amci. Voilà, win ad d-iṭiḥen, win ad d-inin awal n zzyada, je le bloque. Twalaḍ akka, twalaḍ, la twalaḍ YouTube-inu, la yi-twaliḍ nekk. Akka, ccay hway. Azul fell-awen. Azul, ma tebɣam ḥedd ad d-tawim Ḥmed, ruḥet-as s ttawil. Ma tebɣam ara ad d-tawim Ḥmed, ruḥ ad tḍergem, ruḥet anda nniḍen. Ruḥ ad twalim Ziṭuṭ, ruḥ ad twalim Ben Sdira, ruḥ ad twalim Naɛima Ṣalḥi, ha xeddmen akk di live. Tanemmirt-nwen. Ulac s leɛqel, ulac leɛqel, ulac s leɛqel. Azul fell-awen, azul d aḥmayan, cedhaɣ-ken, ḥemmleɣ-ken. Kul tameddit akkagi aql-i i berra. D asemmiḍ, d asemmiḍ, d asdegdeg. D asemmiḍ, meɛna akka ad d-neffeɣ bac ur neǧǧin ara tawacult, ur ken-ǧǧin ara kunwi, ur neǧǧin ara akk at wexxam. Azul fell-awen, santé. Ah, wayen yella, yella s wacu ḥmuyeɣ ata. Yerna ass-agi d winnat. N Chili, n Chili. La Chili i d-iruḥ. Cabernet Sauvignon. Awa, d asdegdeg wagi, yerna d azeggaɣ. Yesɛa bouchon, fiḥel ad tir bouchon. Agami arican. Ikcem-d mebla tir-bouchon. Ikcem-d mebla tir-bouchon, ikcem direct. Agami arican, la JSK. Azul fell-awen akkelli. Pourquoi t'insultes Dieu? Inna ddin Ṛebbi-inek, am keččini am Dieu-inek. Voilà. Pourquoi tu insultes Dieu? Inna ddin Ṛebbi-k, nta wa Ṛebbi taɛek. Ça va? Nek ddin Ṛebbi n baba-k, u ddin Ṛebbi ntaɛ ddin Ṛebbi n baba-k, u ddin Ṛebbi taɛek. Ça va? Yeqqar pourquoi tu insultes Dieu? Ḥna ddin Ṛebbi n ddin imawlan-ik, u ddin Ṛebbi n baba-k, u ddin Ṛebbi-inek, u ddin Ṛebbi taɛek, kemm ara, tura iɛeṭṭayen, wigi mi qqaren iɛeṭṭayen, wigi mi qqaren ibaṭaren. Pourquoi tu insultes Dieu? Inna ɛla ḥeččun yemma-k a weld lqeḥba. Dieu, Dieu, c'est quoi Dieu? Dieu, c'est une puissance. Il est grand, tu peux pas le défendre. Inna ɛla ḥeččun yemma-kum. Ya wlad lqeḥab. Si Dieu est un minable, c'est pas à toi de te défendre. Dieu, c'est pas un minable. Na ddin Ṛebbi-k. Ya rxis. N'a jamais connu la laïcité, ne connaît pas la séparation entre le privé et le public, entre l'État et la religion. Mais si on regarde, vous écrivez, hein, l'islam est incompatible avec la laïcité, avec la démocratie, avec la République laïque. L'islam est incompatible avec la France. Eh oui. On fait quoi ? On interdit l'islam ? C'est très simple. L'islam est incompatible, je peux vous détailler. L'islam est incompatible avec la laïcité parce que l'islam n'a jamais connu la laïcité, ne connaît pas la séparation entre le privé et le public, entre l'État et la religion. Première étape. L'islam est incompatible avec la démocratie parce qu'il estime que l'autorité et le pouvoir vient de Dieu. Et la démocratie, c'est, comme vous le savez, le pouvoir du peuple, comme vous le savez encore très bien en Suisse. Il est incompatible avec la République parce que la République, c'est l'indépendance de la nation et que l'islam est une nation à elle toute seule. Parce que l'islam n'est pas seulement une religion, c'est notre erreur à tous. C'est que nous pensons la religion en termes chrétiens. Or, l'islam n'est pas qu'une religion, c'est-à-dire des rituels et des prières. Mais alors on fait quoi ? On interdit l'islam en France ? Attendez, je finis. L'islam est un régime juridique, est un droit, et est une nation, est une civilisation qui impose à ses pratiquants, qui impose des obligations pour le moindre moment de sa vie. Donc tout ça fait que, effectivement, l'islam est incompatible avec la France. Je vous rappelle que l'islam veut dire soumission et que la France vient de franc, qui voulait dire libre. Donc vous voyez, il y a une incompatibilité totale qui est réduite par l'histoire, et cetera. L'islam, c'est aussi la paix. Comment ? L'islam, c'est aussi la paix. Ah oui, vous avez tout à fait raison, parce que on m'a longtemps suggéré ça, on m'a longtemps indiqué ça, que, en fait, l'islam a un double sens. C'est la soumission et c'est la paix par la racine salam. Et en fait, je crois avoir compris cette double signification, c'est que on a la paix que dans la soumission à l'islam. Et d'ailleurs, c'est exactement ce qui se passe aujourd'hui. L'islam nous a déclaré la guerre parce que nous ne sommes pas soumis complètement à l'islam. D asdegdeg. D afelleq. Ha twalam tura acu d lislam, d wagi. Voilà. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Zemmur, a gma Eric Zemmur, ḥedd aḥunu fell-ak. Tanemmirt-ik. Tanemmirt a Eric Zemmur, tanemmirt-nwen akk kunwi d-itabaɛen. Mačči nekk i d-yennan, nekk j'ai rien dit, nekk ur ssineɣ ara, nekk ur ɣriɣ ara, ur fhimeɣ ara, nekk d aɛeggun, nekk d aɣyul, nekk mačči d alɣem, de toute façon, d aɣyul, d aya kan, ɛebbi tineqqalin, err tabarda, trekbeḍ, truḥeḍ, nekkini akkagi, voilà. Aṭeḥḥan-agi k-iqqaren l'alcool, acu d l'alcool, ḥa tettḍergeḍ, tessneḍ acu d l'alcool kemmini? Ay awen ccmata. Ad as-degdgeɣ. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Uleḥlu. Akka, ussan-agi, nesnulfa-d akkagi ciṭuḥ, ayen akk meḥsub icudden ar teqbaylit, bac akken ur ttruḥun ara iẓuran-nneɣ, ur ttruḥun ara ifennanen-nneɣ, ur ttruḥun ara wayen i d-qqaren medden arkulli. Encore une autre victime des faits criminels, wagi qqaren-as Deḥḥun Ibrahim, d umi qqaren Ṣuḥaba. Ṣuḥaba i s-semman wagi. Hospitalisé à l'hôpital de Douira, succombe à ses brûlures aujourd'hui. Wagi d yiwen diɣen takit i yernan, yemmut ass-agi di tmes, i tmes-nni i yekkren akkenni, i tmes-nni tmurt taqbaylit. Ad nernu yiwet lḥaǧa nniḍen, yiwet lḥaǧa nniḍen i yi-ɛeǧben aṭas, i yi-ɛeǧben aṭas, d ageffur iwten di tmurt. Ad truḥem, par exemple, à la polyclinique Ɛeẓẓugen, polyclinique. Ramenez avec vous des balais, des frottoirs. Merci, on est dépassés. Voilà, ça, par exemple, la clinique Ɛeẓẓugen, la polyclinique Ɛeẓẓugen. Mačči di l'hôpital, la polyclinique. Tin yellan di taddart. Les jeunes, kecmen-tt-id waman armi dayen. Nekkini, ad wen-d-iniɣ ṣṣeḥ, ferḥeɣ mliḥ. Ayɣer i ferḥeɣ? Ferḥeɣ s waman-agi iwten i tmurt taqbaylit. Xas akken ẓriɣ les autorités algériennes ur xdimen ara ttawil i waman, ama d ageffur ma d-iwet s waṭas, ama d times ma tecɛel, ama d laẓ, ama d ḥafi, ama d ɛeryan, ddula tamesbaṭlit ur texdim ara ttawil, ulac akk acu texdem, ulac ur tettxemmim ara meḥsub i wayen i d-iteddun, i wayen iḍerrun. Lameɛna aman-agi akk yewwten akkagi, d ayen yelhan, d ayen yessefraḥen, ad ssirden akk, ama d imikruben, ama ad ssirden imikruben, ad kksen lḥif. Tectaqem akk aman acḥal aya, ad ččaren lebyur, ad ṭṭerḍqen leɛwinṣer, ad yuɣal wasif, ay atmaten. D acu, alufan nekni, alufan ad nesɛu l'indépendance n tmurt taqbaylit, tili ur tt-iḍerr ara wannect-agi. Aman-agi akk yettruḥun, nekni ad ten-id-nqerreɛ, ad sen-nexdem ibarajen, nḥareb fell-asen, nḥareb ɣef waman-agi, wa ten-nejmeɛ, ad ten-nesṭuki, wa ten-ndivyi, ad ruḥen un peu partout, ad ɛeddin akk di tudrin, ad ssenfɛen akk tudrin, ad tessenfeɛ tfellaḥt, ad tessenfeɛ ttjur, ad yessenfeɛ umdan, anda yebɣu yili. Tella yiwet teqsiṭ nniḍen di l'université Mulud Mɛemmri. Atta l'université Mulud Mɛemmri Tizi Wezzu, atta. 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 Voilà. Atna les étudiants. Atta. L'université Mulud Mɛemmri Tizi Wezzu. Atta. Atta. L'université d waman. Aman daxel n trisiti. Atta, l'université Mulud Mɛemmri Tizi Wezzu. Atta. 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 Voilà. Atna les étudiants. Atta. L'université Mulud Mɛemmri. L'université Mulud Mɛemmri di Tizi Wezzu. C'est un amphi, yeɣli-d le plafond, tellement ṭuqqten waman. Mais maɛlic, maɛlic, d ayen yelhan, d ayen, wallah ma tuqeɛ-iyi-d lmeɛna n wannect-agi, xaṭer ayen axir ad sseɣlin waman. Mais aṭeḥḥan-agi, aṭeḥḥan-agi, يروح باش يسلف دراهم على الناس ويروح للدشور، الدشور ياكل الطعام والعقلية نتاع معطوب وما معطوب وكذا، والعقلية نتاع معطوب وما معطوب وكذا، والعقلية نتاع معطوب وما معطوب وكذا. تعرف السنغال؟ فلوس كسد واحد. تعرف السنغال؟ فلوس كسد واحد. Ad d-iniɣ yiwen wawal, leɛnaya-nwen. Ma yella en famille, wexxret akka ciṭuḥ. Ma yella en famille, xdem l'écouteur. Ma tettferriǧeḍ d temɣart n yemma-k, efk-as aportable ad tferreǧ axir nettat wala kečč. Ma tettferriǧeḍ en famille, akken teqqarem akk, en famille, en famille, en famille. Bon, en famille. Kbaz da répondre kan i uṭeḥḥan-agi. Aṭeḥḥan-agi. يروح باش يسلف دراهم على الناس ويروح للدشور، الدشور ياكل الطعام والعقلية نتاع معطوب وما معطوب وكذا، والعقلية نتاع معطوب وما معطوب وكذا، والعقلية نتاع معطوب وما معطوب وكذا. تعرف السنغال؟ فلوس كسد واحد. تعرف السنغال؟ فلوس كسد واحد. Alors, aql-iken-id en famille, nekk as-iniɣ ana ala ḥeččun yemma-k. Ina ala ḥeččun yemma-k, a weld lqeḥba. Ya weld lqeḥba. Nta weld lqeḥba, ruḥ ad déposer plainte. Nekk as-iniɣ i wagi, yir iẓẓan-agi, ruḥ nik yemma-k. Nta weld lqeḥba. Tagi d yiwet. Nta weld lqeḥba. Nta weld lḥaram, nta baṭar. Nta serraq, nta voyou. Tagi d yiwet. Tis snat. Ad d-rnuɣ yiwet lḥaǧa nniḍen. A yiwen uṭeḥḥan. Ɛeqliya تاع Meɛtub. Gaɛ Leqbayel عندهم عقلية تاع Meɛtub. Inɛel ḥeččun yemma-s n win ara ikecmen ar lestad. Madam mazal aṭeḥḥan-agi. Madam mazal abaṭar-agi. Inɛel ḥeččun yemma-s n win ara yuɣalen ad iferreǧ la JSK. Inɛel ḥeččun yemma-s. Inɛel ḥeččun yemma-s. D Ḥmed Aberkan i t-id-iqqaren. Inɛel ḥeččun yemma-s. D weld lqeḥba. D mmi-s d abaṭar. Win ara yuɣalen ad iferreǧ JSK. Ad ig Rebbi ad d-awin Zidane. Ma Zidane ara d-awin d l'entraîneur, on n'a pas besoin de la JSK. Iɛeṭṭayen am wigi ad kksen argaz. i ɣ-issulin aserwal, asmi ɣ-tekkes Ḥennaci, asmi ɣ-tekksen ibaṭaren-agi, ha? Yerran tilawin akked leqḥab, mi mmi-s n leḥram-agi, sɛiɣ la pornographie-ines, mi a wen-t-id-iniɣ la vérité. Abaṭar-agi, sɛiɣ les photos porno, netta d kra tlawin, ḥerm yemma-k deg yemma-k. Ar t-id-ceggɛeɣ. J'attends le bon moment. Tura ma yerbeḥ-ik Mellal, ruḥ tselkeḍ. Ma yella ur k-yerbiḥ ara Mellal, ma ur k-ceggɛeɣ ara les photos ɛeryan kečč d tlawin, nekk d mmi-s n lqeḥba. Kečč d argaz, nekk d mmi-s n lqeḥba. Bla Rebbi deg yemma-k, am ur k-cemmteɣ ara, ay aṭeḥḥan, ay abaṭar, aha neḥseb-iyi mačči d Ḥmed Aberkan. Ya ay iriẓẓan, ay iriẓẓan, cfu ɣef wawal i k-d-nniɣ. Ma yerbeḥ-ik Mellal, ruḥ atan tselkeḍ. Ma ur k-yerbiḥ ara, wellah ar d ak-d-ceggɛeɣ les photos pornographiques, ɛeryan kečč d tlawin, ar k-cemmteɣ ɣef tfamilt-ik, ar k-cemmteɣ ɣer tmeṭṭut-ik, ar warraw-ik, ar ddin n Rebbi n baba-k, ur ma ur tsetḥiḍ ara, ur tettneḥcameḍ ara, mi maɛlic. Kečč diɣ a ccix lǧameɛ, ay apidufil aṭeḥḥan afuḥan, diɣen takit les affaires i tesɛiḍ, qerriḥit mliḥ. Il y a des témoignages, il y a des témoignages fell-ak, diɣen takit ceggɛen-aɣ-tent-id, bla ddin n Rebbi deg yemma-k. Ma tselkeḍ. A yiwen ubaṭar, a Ǧaɛfer, a Bu Ǧaɛfer. Ay acemmat. Ad d-rnuɣ yiwet lḥaǧa nniḍen diɣen takit iqerḥen, xaṭer ilaq ad kkseɣ ɣef wul-iw ass-agi. Y a pas de Karim Ziani, y a pas uqerqur d lekdeb ur ttamnet ara, yeɛni akk wayenat. Kunwi akk ibaṭaren, iqbayliyen ibaṭaren i llan dagi di Fransa. Votez Eric Zemmour, votez. C'est notre dernière chance. Yefka-yaɣ-t-id Rebbi d taftilt i tmurt taqbaylit. Wagi ikreh inselmen. Akken i tkerhem akk kunwi inselmen. Inselmen-agi d acu wen-xedmen? Sbedden-ken ɣef bbuc-nsen. Xemmawen lǧameɛ. Kul tiɣmert ad twalim abbuc akkagi. Kul tiɣmert. Alors wagi a wen-iqqar xaṭi. Wagi c'est pas intéressé des ressources d'Algérie. Il s'intéresse des ressources d'autres pays. Eric Zemmour d yiwen ara ɣ-iselken. Yessen-aɣ, netta d aqbayli, d tazemmurt-nneɣ. Wagi d tazemmurt, d yiwet tzemmurt i d-iruḥen di tmurt taqbaylit ɣer Fransa. Tesɛa d leqrun. Iṭeḥḥanen iqbayliyen, Mexluf-nni aṭeḥḥan i d-iketben fell-as akka, wi la mafia, wihin, ḥna ddin n Ṛebbi-k. Ma kečči d ajurnalist, a yir ssekka. Ur tettneḥcameḍ, ur tsetḥiḍ. C'est pour ça que tu ne réussiras jamais ta vie. Jamais ad trebḥeḍ di ddunit i keččini, u jamais ad d-tban fell-ak tafat, parce que tekkateḍ ala ɣef ayetma-k. Ruḥ ad tewwteḍ ɣef Naɛima Ṣalḥi, neɣ ddin n Ṛebbi-k. U nniɣ-ak-t-id, u ak-t-id-ɛawdeɣ. Isawel-iyi-d Mexluf-nneɣ fell-ak, ha? Isawel-iyi-d, ak-iqqar a weddi, ilaq, ẓad ak-d-iniɣ, ruḥ neɣ ddin n Ṛebbi-k. Ma d ajurnalist keččini. Tu ne vaux rien du tout. Kečč ad d-isekflen tarix n gma-k, d keččini ara yekmaṣin, drus i s-xeddmen waɛraben akka actuellement. Bon, maɛlic, tixer. Ur tabaɛet ara, ḥadret. Ẓriɣ, xas ssaltit Ṛebbi n baba-s. Unat Mexluf-agi, ur ẓriɣ asmi-s akken Mexluf, ur ẓriɣ, Mexluf iẓẓan, neɣ anda ẓriɣ Ṛebbi n baba-s, nekkini, d ajurnalist zeɛma wagi. Qewwet akin i yemma-t yemma-s. Mi d-ixman live, ssaltit Ṛebbi-ines. Ad d-nernu yiwet lḥaǧa nniḍen i yi-ɛeǧben aṭas ass-agi, tmurt taqbaylit d ageffur. Ageffur ay atmaten yelha. Ad ig, ay awu wasif ur yettawi ara waɛrab. Akka, ay awu wasif ur yettawi ara tineslemt. Ay awu wasif ur yettawi ara Lqur'an Lkarim. Ad t-id-ɛiwdeɣ. I lxaṭer-nwen, ha? Ay ad iglu yis-i wasif, ur igellu ara yis-i waɛrab. Ay tawi tḥemmalt n wasif, tḥemmalt n waman, ur yettawi ara tineslemt. Wa s-id-ɛiwdeɣ. Ay yawi wasif, ur yettawi ara waɛrab. Ay tawi tḥemmalt n wasif, teqqarem taḥemmalt. Une crue. Ur yettawi ara waɛrab, ur yettawi ara tineslemt. Ur yettawi ara udabu azzayri. Voilà, j'ai tout dit, j'ai tout dit. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunu fell-awen, ḥemmleɣ-ken aṭas, ḥadret ad tettum, ur ẓriɣ ara le 28 neɣ le 29, wellah ma ẓriɣ acu la date-ines ass-agi, arǧu ad waliɣ. Ass-agi le 21 septembre. Alors, mardi 21, mercredi le 22, jeudi le 23. Akka, ɛawnet-iyi-d. Vendredi le 24, samedi le 25, dimanche le 27, lundi le 28. Donc le 28, c'est un lundi, ad ken-ihdu Rebbi. Am ciṭuḥ la pression. Ciṭuḥ, ciṭuḥ kan akka i nebɣa. La pression, di la cour de Tizi Ouzou, dinna, ass-nni ara d-rren les résultats, winnat, Crif Mellal, ilaq ad d-takim ciṭuḥ, ad tbeddem ar yidis n Crif Mellal, d ayen yelhan i ɣ-ixdem, ay atmaten. Wamma gar ṭṭḥan-agi d-yusan, d ayen diri i xedmen, d ayen diri ara xedmen. Nekk nniɣ-awen-t-id, ad ken-ihdu Rebbi. Ay Iqbayliyen, c'est le moment ou jamais. Neɛya, neɛya di lbaṭel. Vive Mellal, vive JSK, vive aman-agi d-yewwten akka, ad yeǧǧ Rebbi Google. La, mačči s, isem-is akkenni, listisqa. Mačči s listisqa i d-yewwet ugeffur. Wwten-d waman avec Monsieur Google. D'ailleurs, je l'ai annoncé, uqbel ad tettwakellaxem s lecyax n lǧameɛ. Win yebɣan ad iẓer ma d-yewwet ugeffur, ad iruḥ ar Google. Nɛeddi n Rebbi-nwen, tesɛam akk iportablen. Ur ttamnet ara iṭeḥḥanen, ur ttamnet ara ibaṭaren. Mazal ad ken-ttkellixen iɛerbuben. Nɛeddi n Rebbi-nnes, wwin ara k-ilexx waɛrab. Nɛeddi n Rebbi-nnes, d aɣyul, d azger. Ayen teḥwaǧeḍ. Ma teḥwaǧeḍ amek ara tdipaniḍ iman-ik s tkeṛṛust, ruḥ ar YouTube. Ma yella tesɛiḍ des problèmes deg uxxam-ik, d twacult-ik, ruḥ ar YouTube, ruḥ ar Google, sefhem-as. Ttnaɣeɣ d tmeṭṭut-iw amek i ilaq ad xedmeɣ, ttnaɣeɣ d mmi amek i ilaq ad xedmeɣ. Ur ttruḥ ara ccix lǧameɛ, a yiwen uṭeḥḥan. Ruḥ ar Google ad k-d-isefhem. Baṭel. Iqerḥ-ik uqerruy-ik, xdem ar Google. Ur tesɛiḍ ara iṣurdiyen, ad truḥeḍ ar ṭṭbib, ruḥ ar Google. J'ai des maux de tête. Ad k-d-yini acu ddwa i k-ilaqen. Ad k-d-yini acu ddwa i k-ilaqen. A Buxuqu. Nɛeddi n Rebbi-nwen, allez. Allez au diable. Dayen ɛyiɣ deg-wen.